Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV, mai pia. Whaasolo tuai nei le taunu unga so suenga leo whaata ule tangi e whaipule le tūmalo o sālenga lua, fionga olo a fua fiti wa ai. Whaasanga ele taita e o le tuanga i tule epasa ilele malia le ngaoi, ile ofisa o le loia sili. Mwhau tuaina mo le whaia o molianga whaasanga i atu le epa. O le tangi a olo e pe on tātou whaasala lawina mua. O ia tua i aitu le epa le whaia o whamtalanga o tau vale ai lumolo na i tūmalo. Ai o le wha maasangi ai o lona tōwhinga whaipule. Ile vai fala o tele. O tua inga lava o le tavale le Land Cruiser olo. O tua inga lava ia o le tavale Land Cruiser olo. Whealua iai le fiongan minsta. Ele taita o le tuang ai. Na ia sau noa isfelo ingam tu stala i vai Sene. Olo o ia te ia umani wha maunga o le tavale. Olo o whealua iai olo. Ma le mena au mai ai. Olo le mea ke fifi ai. O ke fifi ai wa le ia ke au. Le angoango o mau proofs. O le whamaungi ngā mōmua o le avoe. O le mōmua o le manungu mela o ka vale ngā ngai pu e whakasima ye. E le se si whamaungi ngā i lunga kua ngā. A wano whai atu. E ke whea i lo e le avoe. E se ka vale le malo. Ai whea i le private number. O longa winga wa e ta watu le atunu. O longa ta vale. Kene no lapo le me airway e whenga mea. No whalonga wa pe la wa mai lona tu malo e le marmala mo le tu malo ne te o mai ai matanga. Ale me nga ke fi e o fo il mele sa wel ka vale. Ele ya se me o ke le oilo. E o fo il mta o pule na fa sala lau. O tu pe New Zealand. Ia le foi o whamau i mengi usila. E ringa la ko kupe whakangai whaia mea. O ke fia la na te e whaila na mta upuna. E le el ka alo panga. E lue vavai i anga panga e ia uale anga i mai i lunga. E le vea. A tali ai se taunu ungol whautuanga. Alem tanga ruengo leo le officer lawyer sili mole ai leo le taita le tuangai. Ai o le tavale leo na tatou whailo atu fo i mua. Na tu ina mai ai e olo le pepo le stala le tavale. Olo le stala i lunga le tanga ruengo ngā ruenga malo. O le tavale foi. Na sau noa olo e whetau i le lei mana ngā ruenga olo o whatino. E manatul fai pule o le tumalo le pa o le sa avem pa le mia le sunga tu le pasai le malia le ngaoi. O le taitai o le tuangai le HRPP. Ua lewa o na tatau na whaia le whaatau lea na whaatoa whaalau loa le fionga le sui pāle mia. I le stofio le vai sonei, i aia inga o tapu whaatoi fua maloloina. Ma ia whaafitai ai fua fuanga wa iei nei. O na amafu anga e peo na ia tala noa i lana whailo ingam tu stala le vai sonei. O le me moni lava le aswa na talai. Ia whemalanga ina. Lasana sarta welo on ave eselo ia puinga ia whemalanga ina o le airport. O le tele o fesilia tu le mai. Ia te o ele wa e tau no mai e sala. Ia na sa wale i lo ai. Ana fa o pe ia tapu ia ma ave ese o fa no fo ese ia tonu e tale fenga iai le tulanga le na o se ainga e te tonu mai fai pe sia kia pe mo e mai ona e saulava le o e no foi lo ai o tele ai ngā luenga le ise whataua, le ise o ngā. Ia e mase foi le lai pe o tātou tangatai no lai plastic. Ia o levanto e whai atunu i whawhona mea. O le tūlanga lana tali atu whawhitai ua saul whasala launga tapu ai. Al mea moni o le mea 11 town fight. O le tāua la le mea lea.
leo ua whaasau nai fo ele toe tulai mai o whalawelave ia tutupu. O le tangata e aluane o le asau, ai koe kaufi, ona e le whaia tui le mo mia tu tato. Onga koe whaaluele o le vai aso a koa i New Zealand, po Australia. Ma koe atu e kupeteli. Ona o le tūlanga fo ile tuai ona whatino whaiunga. Au se vaenga o folfolanga whaalawa i tele, ale whiunga swipa le mia tuala Iosefo, Bonifacio. O le ala lea ua whaiunga funina ai e le kapineta e whapea. Mua le ave sea uma o le siaki. O le ave sea uma lea o le manaomia o siaki whafomai. PCR, RAT, maisi, Samoa mia o na whaia e unu whale mai ai i Samoa. Lua, le ave sea foi o le manaomia o le whaalia o se pepa tui. E mawhai ai o na unu whale mai i Samoa. Tolu, le leto iai o na siaki whafomai e whaia pe a taunu mai i Samoa. Le whaamalosia o le whaamaoni o tangata, e whaatumu le pepa whaatumu o le soifua maloloina, o lo tufa i to tonu o le waalele, po o waafoi. 5, le whaasalaina ma molia o le tangata, i le tau whaasese, pe a le whaamaoni i le whaatumina sao, o lea pepa whaatumu. Ono, e whautua ida pea le tausisia o puipuinga whaasoifua maloloina lau tele e au fia ai ma le whaia o pupuni fufonga. 7, o neisuinga e amatalia i le so aso tofi 2 o setema 2 afe 2 sefuru ma le lua. A esel si o mangol tamatala vou. O le ese fol naul vaengol soifua ngai tau la iailu na mafau. E pe un tau la muai neil pule ngol tai to fitu I whalea lili, ili nei fai taimi o le tau sanga. Sau no le li whai a onga le sunga soi la lovi lomi, ina wota tau fsilingi o leisi fo ile awala, e tau fiofi ma wa esa ili lo toita ili tamatala vou. O le mafuta tu isi tamata alo, ma fa asoa I me lei fa afita uli leo langa wa sonei, o ta longa I fa awala tua ile sao whalea lili, ile fa afile muwina lea, o a inga I Samoa, ai o le whaaititi o Sawanga e tina ta maita I mawhanau. Nganga maulunga, ia o le atina ina o walo mawhanau, ia ili nei ta longa, la kapi po le teito fitu, pe ona autasi ia ile laulau, le ftalenga ia ono fia Sene, ia ono fia aingo fie, ia ina ia mawhai ona maua le ngā lulu e whatasi, ia pe o le whatau waina, o le tau fia pe o le saua ino tina mata maitai. E ngati lea, ia o loo ia ile langona fo ile ni ia whaititia, ia matao fia, ia tupulanga talavou le fia ile ava malosi, fua la au whaasain o le tapaa, a uma vaenga ia fia ilo la tu soifua, tai au la le whaamoe a matai le polo kalami, ia e valu au lewa, a matai le whaamoe tai au, e pei o le pulu ei, ia lewa ia le tongo, sale sa tele, o matau tutasi, mapautasi, ia o le pulpi lewa ye sa tawa sa talo mala tau tulua ia mamalai malu e valu au leu amataina le polo kalame mo antaiao o le loto faaftai fo ia le mfentua le faaftai ia le langolango manosia le PSL o le tau au tu mai fo o le fale piliki nai malai malu e se fulu vai aso talonga la kapi leu fanga solo I nail malai malu I fale alili maula tu fa fonga ia tau unga ia songa fua vai aso taitasi. O le tau o le launga po le whailaunga Samoa. O lo tulanga ese mai ai lamba le fiuanga leo vai lutai. Ia la tō fo I me to tia o wha o ngā mo le wha amutai o Sawanga I ta maita e le nuu. O vai lutai e fitu ia fiuanga lo ngā lue nei mali tō manga mo e pupu ngā tia. Ma whaatu pe le malo Samoa ngā ruenga lo lato whaatino I le tineia leo Sawanga I ta maitai. E lua aso o whaia ngā ruenga tō manga le nuu nei. Malato malilia malama I tu whaatasi se tusi ta iala po le community guide e whaamutai Sawanga I ta maitai. Sii matu le launga I le vatetea ona o le tae au na lua, ma le tamana tausi e au
ina ia tau fia ile sa wai no tinam te mai tai. I whamauanga nā le nuu, nei o vailutai e se lava le whaasolonga o lātou mea whai whaatusa i isi nuu. I le itu lea tau I matai ta mai tai. E le ia i tonu o le taimi o le fono a matai o le nuu. O le lātou le awala o le whaaloalo i ai awae i ai taimi. E si isi i ai upu whaafailaunga pe a iei ni mata upu o nga e lotea. E lātou te whaaloalo ngia tinam ta mai tai suafa matai. Maso se me whai al nuu e mua lava te aleinati o matai tina e ta ua o le tonga talima. Whamawina foi o le ala foi lea na e aise tō wha I taulangi mal mamalu li whale fitu I le sini au tū ua iei nei ma tō te taltonu o I tonu o lo o iailo ma tō wha mua a wae tū ma tila le launga li whale fitu I a Samoa a wale tau sia le saunga le mua ma le nofo le leo tinam ta tai I to tonu o le nei nuu. E o se mai le SVSG po le tō manga moe popo ngā tia mawailu utai I lo mai o aso e lua le maftanga whaale a onga o umona tutusi le la tutusi ta iala o le sotanga foi le na I ainga o vailu tai ma le whaatal noa ai o le launga ma le whaakerusiano ufusia whaatasiai ma whaafta iai le presidente o le tō manga e fionga siliniu Lina Chang sui o le tō manga inu I le tatala mai o avanoe whaatala noa ia la tō mea sina ia ma whai ai le tō manga o na tusia la tō ta iala e loa ai le matango fie o vailu utai fo ia. Lau Samoa Entertainment TV mas whaapoponga I le asoa tai au ia lo fo le tua ai whasai foi.